semua dapat Kau lakukan. Apa yang kelihatan mustahil bagiku, itu sangat mungkin bagimu. Tak terbatas kuasa-Mu, Tuhan. Semua dapat Kau lakukan. Apa yang kelihatan mustahil bagiku, itu sangat mungkin bagimu. Di saat ku tak berdaya, kuasa-Mu yang sempurna. Ketika ku percaya, mujizat itu nyata. Bukan karena kekuatan, namun Roh-Mu, ya Tuhan. Ketika ku berdoa, mujizat itu nyata. Di saat ku tak berdaya, kuasa-Mu yang sempurna. Ketika ku percaya, mujizat itu nyata. Bukan karena kekuatan, namun Roh-Mu, ya Tuhan. Ketika ku berdoa, mujizat itu nyata. Ketika ku berdoa, mujizat itu nyata. Ketika ku percaya, mujizat itu nyata. Tak terbatas kuasa-Mu, Tuhan. Semua dapat Kau lakukan. Apa yang kelihatan mustahil bagiku, itu sangat mungkin bagimu. Tak terbatas kuasa-Mu, Tuhan. Semua dapat Kau lakukan. Apa yang kelihatan mustahil bagiku, itu sangat mungkin bagimu. Di saat ku tak berdaya, kuasa-Mu yang sempurna. Ketika ku percaya, mujizat itu nyata. Bukan karena kekuatan, namun Roh-Mu, ya Tuhan. Ketika ku berdoa, mujizat itu nyata. Ketika ku percaya, mujizat itu nyata. Bukan karena kekuatan, namun Roh-Mu ya Tuhan. Ketika ku berdoa, mujizat itu nyata. Ketika ku berdoa, mujizat itu nyata. Ketika ku percaya, mujizat itu nyata. Salom. Horas ma hubanta haganupan. Sonai homa na i lantai dua pakon na i rumah. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Tata ibadah kebaktian Paskah atau peringatan parpuho ni Tuhan Jesus. Paima ipungkah ibadah parmingguanta sadari on, ase alat-alat komunikasi inonaktifkon. Paima ipungkah hita ibadah parmingguanta, ase ipersiapkon hita uhur pakon pikiranta, saat teduh sejenak. Amen. Riap ma hita jongjong. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 5 ayat 1 sampai 2. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Anak ni Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Tapi domma puho Kristus humbani na matei, Ia do parlobei ni sagala na dob modom in, ai songon marhitei sada jolma roh hamateian. Sonai do marhitei sada jolma dong parpuhoon humbani na matei. Ai songon ibagas si Adam haganup matei, tapi ibagas Kristus haganup do ipagoluh. Tapi ganup ma mangihutkon parjojorni, parlobei Kristus, dob ai na bani Kristus bani parrohni ai. Martonggo ma hita. Ipuji janah ipasangap hanami do Ham Tuhan, halani domma italuhon Ham sibolis, dousa pakon hamateian, marhitei parpuhoonMu humbani na matei. Seng be mabiar hanami bani goluh on, halani munsuh sibagalan domma italuhon Ham, ai ma hamateian in. Domma ipaluah Ham hanami humbani hagolapan, anjaha masuk ma hanami bani haliharon, humbani hamateian hubani hagoluhan. Hagoluhan na sadokah ni dokahni domma sirsir ibahen Ham, marhitei parpuhoon ni Tuhan Jesus, anjaha ibahen Ham do hanami gabe panean bani hagoluhan na manongtong in. Sai pargogohi Ham ma hanami marhitei TonduyMu, ase ibagas haporsayaon na manggoluh ampa pambalosion na sintong, hanami mamuji ampa pasangaphon Ham. Amen. Undul ma huria. Mandoding ma hita. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 68 ayat 1 sampai 2. Itangar hita ma hata ni Naibata, barita pasal malas ni uhur, halani domma puho Tuhan Jesus humbani na matei, na tarsurat bani Psalmen 1 ayat 2 pakon ayat 14 das tu 24. Na ibasa hita ibagas responsoria. Puji ma Jahowa, ai pardear layak do Ia, tongon ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Sai ihatahon Israel ma, tongon ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Gogohku pakon dodingku ai ma Jahowa, Ia do na paluahkon ahu. Sora olob-olob pakon hatuahan do mararuring bani lapo-lapo ni halak parpintor. Siamun ni Jahowa do sibahen hamonangan. Siamun ni Jahowa do na timbul, siamun ni Jahowa do sibahen hamonangan. Seng anjai matei ahu, tapi manggoluh do, ase baritahon pambahenan ni Jahowa. Iajar Jahowa do ahu tongon, tapi seng iondoskon bani hamatean. Ungkab nasiam ma bangku dabah ni hapintoron, sihol masukanku do ai, sihol do pujionku Jahowa. On do horbangan marayak Jahowa, halak parpintor do na masuk hujai. Hupuji ma Ham, halani ibalosi Ham do ahu, anjaha Ham do gabe haluahon bangku. Batu na niabukkon ni tuhang, ai do gabe palas parsuhi. Marhitei Jahowa do na masa ai, halongangan do ai bani matanta. Ari on do na jinadihon ni Jahowa, marolob-olob anjaha marmalas ni uhur ma hita halani ai. Amen. Martua do na manangar hata ni Naibata anjaha na maribagaskonsi. Amen. Mandoding ma hita. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 235 ayat 1 tambah 3. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe riaban. Marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit, bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun nagori toruh, mulak manggoluh bani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing, parsaoran ni sagala na mapansing, pargaoh ni hasasapan ni dosa, parpuhoon ni angkup, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amin. Hundul ma huria. Sonari masuki hita ma acara khusus, na parlobei tona pimpinan pusat GKPS, paduahon koor manang vokal grup humbani na maposo, patoluhon tonggo pangapition. Horas. Damei pakon malas ni uhur na humbani Tuhan Jesus Kristus ma mangkasomani nasiam. Marhasoman malas ni uhur pakon semangat Paskah, sihol do hanami manisi nasiam hasoman sahaporsayaon i kuria on, na marhasadaon nuan mamestahon pesta Paskah, ai ma parpuhoon ni Tuhan Jesus humbani hamatean. Domu hujai, sihol do ondoskonon nami hubani nasiam piga-piga panotap na gabe tonah parmahamion humbannami. Paskah ai ma pesta malas ni uhur ibagas Jesus Kristus, Tuhan na dob puho humbani na matei, na paluahkon hita. Malas ni uhur sisonon, sedo malas ni uhur parsatongkinan hinorhon ni sinadongan, hasonangan, atap kuasa parduniaon. Tapi ai ma malas ni uhur na totap, hinorhon ni parsaoran pakon haporsayaonta na toguh hubani Anak sasada ni Naibata, na dob gabe jolma, dos songon hita, na manaron hamatean janah mulak manggoluh, pamonangkon hita humbani dosa, sibolis ampa hamatean. Bani Kolose 1 ayat 15 das hubani 16, ihatahon do bahasa Jesus Kristus ai ma usihan ni Naibata na so taridah, na parlobei tubuh humbani sagala na tinompa, janah marhiteihonsi do itompa haganup, na i nagori atas ampa na i tanoh on, na taridah pakon na so taridah, atap paratas pe, ai atap harajaon, atap gomgoman, atap kuasa. Haganup do itompa marhiteihonsi, anjaha marhadopan hubani, ase on do bona ni malas ni uhurta marpesta Paskah panorang on. Age pe idompakkon hita ope buei hamaholon ni goluh hinorhon ni pandemi COVID-19. Porsaya do hita, paboa aha pe na masa i dunia on, lang dong na linggot humbani kuasa ampa hagogohon ni Jesus Kristus parmonang in. Halani ai, maningon ibagas Ia, janah rap pakonsi do boi lambin torsa pargoluhanta. Paskah sihol do patalarhon hubanta bahasa Naibata domma hadir marhitei Jesus Kristus, paluahkon ampa patorsahon, ronsi pabayuhon goluh ampa parsaoranta pakon Naibata, pakon hasoman jolma, sonai pakon sagala na tinompa. Harsirsironta mambere diri mangidangi riap pakon Tuhan bani horja pembaharuan na humbani, ai do salah sada hataridahan ni hasadaon pakon pangidangionta na marbuah bani sagala horja na madear. Selamat Paskah ma hubani nasiam, kuria na hinaholongan ni Tuhan. Horas. Pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Bapa na i surga, na itanda hanami marhitei Tuhan Jesus Kristus. Tarima kasih ihatahon hanami Bamu ibagas siang ni ari on ale Tuhan. Halani ibere Ham dope hanami hasehaton, hajorgiton ni angkula, janah boi hanami mamuji pasangapkon Ham i kuria GKPS Harapan Indah on. Tarima kasih ihatahon hanami Bamu ale Tuhan, halani domma puho Ham humbani hamatean, halani mangkopkop hanami jolma pardosa. Seng talup namin Ham manjalohon in ale Tuhan, tapi halani holong ni atei-Mu bennami, ra do Ham manlaosi in ale Tuhan. Ibagas ai gabe monang hanami ibagas haporsayaonnami, janah lang be mabiar hanami Tuhan ibagas pargoluhon on, halani domma monang Ham Tuhan humbani hamatean, janah puho ibani na matei. Janah ai do na irayahon hanami ibagas sadari on ale Tuhan. Irayahon hanami halani malas ni uhurnami, halani monang dohot homa hanami marhitei na monang in Ham ale Tuhan. Tarima kasih ihatahon hanami ale Tuhan, ipasompat Ham dope hanami sadari on mamuji pasangapkon Ham, janah rup hanami martumpu sahaporsayaon manombah mamuji pasangapkon Ham. Tuhan, itonggohon hanami do homa ni kurianami haganupan, humbani dakdanak das hubani na lansia. Bagi-bagi do tongon Tuhan, na ihadapi hanami ibagas pargoluhonnami masing-masing. Khusus ma i hubani niombahnami na manjelang ibagas ujian sidea, bere Ham ma tongtong Tuhan hikmat hapentaron hubani sidea, ase boi sidea homa ni Tuhan manjawab parlajaran-parlajaran ni sidea, janah dapot sidea homa ni nilai na sesuai hubani kemampuan ni sidea Tuhan. Tonggohon hanami do homa ni Tuhan, niombahnami na ibagas parkuliahon atap pe SMA, aha Tuhan na gabe cita-cita ni sidea, Ham ma na tongtong Tuhan mambere hatorangan ni pingkiran hubani sidea, ase boi homa Tuhan parsikolahan ni sidea mardalan ibagas na torsa. Itonggohon hanami do homa ni niombahnami na lape dapot pangkorjaan ale Tuhan. Patuduh Ham ma homa ni horja na talup hubani sesuai hubani kemampuanni ale Tuhan. Tonggohon hanami do homa ni niombahnami na layak ma Tuhan marhajabuan, lape dapot pasangan hidup Tuhan. Patuduh Ham hubani pasangan hidup na sesuai hubani homa ni na sahaporsayaon, na harosuh ni uhur-Mu homa ni ale Tuhan. Ase boi homa ni Tuhan ididah sidea malas ni uhur marhitei holong-Mu. Itonggohon hanami homa ni haganupan kurianami Tuhan. Hanami orang tua, bere Ham tongtong hubannami malas ni uhur, sukacita, pasu-pasu na mardapot-dapot. Ase boi homa ni hanami martanggung jawab hubani niombahnami ale Tuhan, aha pe na gabe cita-cita ni sidea ale Tuhan. Tonggohon hanami secara khusus untuk pembangunan ni kurianami. Domma tangkas torang ibotoh Ham mardalan hampir 70% ale Tuhan. Adong dope buei dope na hurang, na laho malunasi ruko na sihol sibolionnami ale Tuhan. Anggo secara pingkirannami jolma, lang tuk gogohnami ale Tuhan, tapi halani porsaya hanami, Ham do iajamkon hanami mangurupi hanami, mambuka uhur ni donatur-donatur na sihol mangurupi hanami ale Tuhan. Hadir ma Ham hubani donatur-donatur na sihol mangurupi hanami, ase totap sidea homa ni Tuhan, rap sidea mangurupi hanami kuria GKPS Harapan Indah, janah hanami pe haganupan kuria-Mu GKPS Harapan Indah on, rap homa ni mambere uhur pingkirannami, na laho mangurupi panitia pengadaan gerejanami on ale Tuhan. Itonggohon hanami do homa ni pendeta full timer nami. Ija pe sidea Tuhan maringanan, gabe hata-Mu ma na totap marhidorat, janah totap ma lambin bahat na porsaya marhitei penyampaian firman Tuhan na ija pe sidea maringanan. Sonai keluarga ni sidea ale Tuhan iondoskon hanami hu Bamu. Pakon niombah ni sidea iondoskon hanami hu Bamu. Itonggohon hanami do homani ale Tuhan haganupan rencana-rencana ni kuriaMu, seksi wanita, seksi bapa, diakonia, haganupan Tuhan sekolah minggu na maposo atap pe sektor kantoria. Totap ma Ham mangajari hanami ale Tuhan, ase haganupan rencana-rencana ni kuriaMu seksi-seksi nami ale Tuhan, mardalan sesuai hubani rencana pakon harosuh ni uhurMu ale Tuhan. Tonggohon hanami do homani Tuhan pendeta-pendeta GKPS. Ija pe sidea malayani Tuhan, totap ma sidea ibagas na semangat, totap ma sidea homani Tuhan na sebagai pamboan kabar baik bani haganupan jolma na adong i tanoh on. Bere Ham hubani sidea hikmat, bere Ham hubani sidea homani ale Tuhan pasu-pasu. Bere Ham hubani keluarga pakon niombahni Tuhan, malas ni uhur pakon ni pasu-pasu na humbaMu. Itonggohon hanami do homani Tuhan negara nami on, khususni ma kota nami ija hanami tading Tuhan Bekasi, ase bere Ham homani hikmat hubani pemimpin nami na i kota on Tuhan, ase totap ma kebijakan ni sidea Tuhan, mambahen kebijakan na mambahen masyarakat semakin makmur pakon ni sejahtera. On ma tonggo elek-elek nami ale Tuhan, na ipadas hanami marhitei AnakMu Tuhan Jesus Kristus, sihophop hanami. Amen. Mandoding ma hita. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 118 ayat 1 sampai 2. Sonari tangar hita ma tingting ibagas minggu on. Horas, selamat Paskah ma hubanta haganupan. Tingting humbannami panitia pengadaan gedung gereja. Na parlobei ma ai tingting parduitan. Saldo minggu sebelumnya 834.750.388 rupiah. Ijalo hita do banggal ni uhur humbani Bapa Yoga Aril Sumbayak, keluarga humbani inang calon syamas Asriani Silangit, bahat ni 1 juta rupiah. Pinjaman dari Bapak John Berry Purba, bahat ni 3 juta rupiah. Pinjaman dari Bapak Detin Simaringga, bahat ni 3 juta rupiah. Banggal ni uhur NN humbani keluarga Bapa Periama Damanik, bahat ni 100.000 rupiah. Banggal ni uhur humbani pemudanta Joshua Dearma Silalahi, bahat ni 200.000 rupiah. Banggal ni uhur humbani sikolah minggunta Sefira Sitopu, bahat ni 300.000 rupiah. Banggal ni uhur humbani Bapa Sintua Sahat Simarmata, bahat ni 50.000 rupiah. Banggal ni uhur humbani Inang Sintua Donna Tondang, bahat ni 50.000 rupiah. Galangan kotak minggu tanggal 10 April, bahat ni 508.000 rupiah. Banggal ni uhur Inang Nyonya Tobing boru Purba, Tumpuan Simalungun. Jadi halani adong do timta berangkat pas acara Tumpuan Simalungun, adong do na songon janji ni sidea. Jadi on holi ipamasuk hanami anggo domma isetorhon hu bendahara pengadaan gedung gereja. Bahat ni 5 juta rupiah. Janji iman jemaat minggu kedua April, atau April, bulan April, bahat ni 11.866.000 rupiah. Banggal ni uhur Nyonya Pendeta J.K. Purba, ate pe orang tua ni porhangerta Bapa Sintua Ricardo Purba, bahat ni 3.700.000 rupiah. Banggal ni uhur humbani Bapak Simanjuntak, Inang boru Marpaung, keluarga humbani Bapak Periama Damanik, bahat ni 500.000 rupiah. Na mangihut banggal ni uhur humbani Bapak Nando Sipayung, keluarga humbani Bapak Herdiwanto Saragih, bahat ni 200.000 rupiah. Banggal ni uhur humbani Bapak Jiko Silaban, keluarga humbani Bapak Periama Damanik, bahat ni 500.000 rupiah. Tambahan hasil roadshow Cempaka Putih, bahat ni 2.500.000 rupiah. Jadi anggo songon na sungkun-sungkun uhur nasiam masih berubah setiap minggu. Halani data na masuk hubannami sampai Sabtu, jumlah na terdata 50.945.000 rupiah. Ai ma hasil ni tim kantoriatta na berkunjung hu Cempaka Putih. Total pemasukan ibagas na saminggu on bahat ni 32.474.000 rupiah. Pengeluaranta, viatikum tambah transport pengajar tim musik ate pe Bang Roy, bani tanggal 6 pakon tanggal 7 bahat ni 650.000 rupiah. Bani tanggal 13 viatikum tambah transport pengajar tim musik, bani tanggal 13 bahat ni 400.000 rupiah. Tanggal 14 pembayaran ate pe pelunasan ruko Aralia Blok HY 43 nomor 38 bahat ni 775 juta rupiah. Jadi bani tanggal 14 domma lunas sibayar hita sada ruko ai ma na laho gabe garejanta, total ni 1,3 M. Total pengeluaranta ibagas na saminggu on 776.050.000 rupiah. Saldo akhir per tanggal 14, 91.174.388 rupiah. Duit na ijalo hita ibagas na minggu on, banggal ni uhur humbani Bapak Edu Sumardo Purba hun GKPS Pamulang, bahat ni 2 juta rupiah. Na mangihut, banggal ni uhur humbani Bapak A.S. Turnip hun Pematang Siantar, keluarga humbani Inang Mama Riris, bahat ni 1 juta rupiah. Sonari basahon hanami pembayaran janji iman jemaatta. Pembayaran janji iman cicilan kedua humbani keluarga Bapa Sintua Hamonangan Purba Inang Boru Togatorop, bahat ni 2 juta rupiah. Pembayaran janji iman tahap kedua humbani Bapa Sintua Ronaldo Sitopu Inang Boru Hutagalung, bahat ni 2 juta rupiah. Pembayaran janji iman cicilan kedua humbani Bapa keluarga Samas Hamser Johnson Munte Inang Boru Sinaga, bahat ni 1 juta rupiah. Pembayaran janji iman humbani Bapa Jai Sartoni Purba Inang Boru Pasaribu, bahat ni 1 juta rupiah. Pembayaran janji iman humbani Inang Nyonya Jamaden Saragih Boru Purba, bahat ni 1 juta rupiah. Pembayaran janji iman humbani keluarga Bapa Herdiwanto Saragih Inang Boru Sinaga, bahat ni 1 juta rupiah. Pembayaran janji iman humbani Bapa Daniel Simarmata Inang Boru Tondang, bahat ni 500.000 rupiah. Jadi tumpu ma na ibagas na saminggu on ijalo hita, tambahi hanami sada nai, maaf. Pembayaran cicilan janji iman humbani full timerta, pandetanta Inang Bipo nasida haganupan, bahat ni 3.366.000 rupiah. Total pemasukan janji iman ibani na saminggu on, bahat ni 11.866.000 rupiah. Sonai ma na boi padas hanami tingting parduitan, jadi iulakkon hanami use, ase ipangindohon hanami pangurupionta haganupan. Halani bulan 5 on pe porlu ma hita mambayar 500 juta nai, jadi ase marsiurupan hita haganupan, ase boi hubungi hita anggo proposal, boi do ijalo nasiam hubannami panitia, habis ibadah holi, adong do isiapkon hanami proposalni. Jadi sonai ma ra na boi padas hanami, tarima kasih ma, Tuhan mamasu-masu. Horas ma saulak nai hubani hita kuria GKPS Harapan Indah. Salam sukacita, damai sejahtera hubani hita. Domma puho Tuhan Jesus manghophop hita haganupan. Tingting na masuk ibagas Minggu 17 April 2022, ai ma persembahan pujian, persembahan bulanan Februari, Maret, April, humbani keluarga Bapak Jamaden Saragih Inang Boru Purba, 200.000. Persembahan bulanan keluarga Bapak Rudiwat Sumbayak, 100.000. Persembahan bulanan keluarga Sintua Hamonangan Purba, 100.000. Persembahan bulanan keluarga CSY Erikson Manurung, 100.000. Sadari on adong do bajar ni ai ma niombahta na maposo berupa donat, ase hubani hita anggo sihol mangurupi sidea untuk mengisi kas, boi do holi silup kaluar minggu hita boli untuk hadiah pulang ke rumah. Jemaat na hadir ibagas sadari on ai ma 85 halak, bapa, inang, na maposo. kasih. Sadari on tanggal 17 April, jemaat na tambah ai ma hun GKPS Resort Bekasi, ai ma keluarga Bapak Charles Sinaga, Inang Jenny Sri Uniati Girsang, niombahni Carter Franciscus Sinaga pakon Sisilia Rosarina boru Sinaga. Ijalo GKPS Harapan Indah ma sidea gabe jemaat na baru. Selamat bergabung ma hubani keluarga Bapak Charles Sinaga, asa itandai jemaat kuria GKPS Harapan Indah, ipangindo hanami jongjong ma nasiam Bapa Inang i tempat. Ya, selamat datang ma, sai andohar ma nasiam semakin bertumbuh ibagas Tuhan, ibagas mandihuti, jadi jemaat GKPS Harapan Indah. Selamat datang ma tene boto pakon ham gawe. Ya, dear undul ma nasiam. Tingting warta kegiatan Jemaat Harapan Indah, sadari on ibadah Paskah do ai ma niombahta, jam 6 pagi WIB. Jala diteruskon do ai ma ibadah sekolah minggu. Ibadah tanggal 24 April, kelas besar pakon kelas kecil dilaksanakan ai ma pukul 9.30 WIB di lantai 3. Na paduahon, pelayanan konseling berdiskusi firman Allah dan yang ingin didoakan bagi jemaat HI dapat menghubungi via telepon hari Selasa 19 April 2022 pukul 10 das hubani pukul 15 WIB. Yang melayani adalah Bapak Pendeta Raja Sinaga. Na patoluhon ai ma PA Inang GKPS Harapan Indah dilaksanakan pada Rabu 20 April 2022 jam 18 WIB di GKPS Harapan Indah. Na paopatkon sermon lokal Majelis Ketua Seksi CST CSY iadongkon do bani hari Rabu 20 April 22 jam 19 WIB. Tempat ni GKPS Harapan Indah, tuan rumah Sintua Jarisden Damanik. Na palimahkon, partonggoan keluarga GKPS Harapan Indah, tuan rumah keluarga Sintua Hamonangan Purba, ambilan Bapak Sintua Ricardo Purba, agenda Bapak Syamas Samser Munte, pamboan doding Inang CSY Jelita boru Purba. Na paonomkon, bagi jemaat GKPS Harapan Indah yang rindu untuk mengikuti ibadah doa pagi dapat hadir bersama pada tanggal 23 April 2022 hari Sabtu pukul 6 WIB. Tempat di gedung gereja GKPS yang baru, GKPS Harapan Indah, ai ma i Ruko Aralia, Blok HY 37 38, dilayani oleh Pendeta Richard Siboro. Petugas liturgi Sintua Fridon Natondang, Majelis Sintua Jarisden Damanik, CSY Priska Hutagalung. Na melayani untuk tanggal 24 April 2022, ambilan Bapak Pendeta Raja Sinaga, paragenda Syamas Juliani Sumbayak, doding Syamas Janerson Damanik, tingting Sintua Irwin Sinaga, panggalang sada Sintua Nurlela Sinaga, panggalang dua Sintua Peri Nelson Sinaga, pemerhati Bapak Jarisden Damanik, parmusik Fandri Butar-Butar, singer Syamas Romaida, CSY Friska Hutagalung, model ni model A, persembahan pujian humbani sektor. Posisi keuangan GKPS Harapan Indah, saldo kas minggu sebelumnya 6.721.559 rupiah. Subtotal penerimaan minggu, Jemaat Resort Umum Pengadaan bahatni 9.689.227 rupiah. Total pengeluaran jemaat dan pengadaan 4.939.570. Total pengeluaran resort tambah umum akhir bulan 4.611.000 rupiah. Total penerimaan minggu 138.657 rupiah. Total keuangan jemaat minggu berjalan tambah dana cadangan kontrakan gereja, bahatni 6.860.216 rupiah. Bagi jemaat GKPS Harapan Indah yang rindu untuk memberikan persembahan BNU, dapat memberikan melalui transfer ke rekening Gereja GKPS Harapan Indah, BRI 04240100095456 8. Bagi jemaat yang rindu berpartisipasi dalam pengadaan gedung gereja yang baru, maka dapat mentransfer ke rekening pengadaan gereja GKPS Harapan Indah, Bank Mandiri 156001870310. Sonai ma tingting ibagas saminggu on, dear asa tapasada uhurta, martonggo ma hita. Puji-pujian pakon tarima kasih do totap hatahonon nami hu Bamu Bapa, na domma ihasomani Ham hanami, jala iramoti Ham hanami humbani na puho das hubani siang ni ari on Tuhan. Jala totap do Ham mangkasomani hanami ibagas parmulaan ni ibadah nami das hu tonga ni ari on Tuhan, tonga ni ibadah nami das holi ibani ibadah nami terakhir Tuhan. Sai Ham ma totap na mangkasomani hami, na sihol na mambere ai ma firman hubani hanami, GKPS Harapan Indah, inang bipo nami Lesnaria boru Damanik, sai firman Tuhan boi hanami manjalo, mandalankon ibagas goluh ari-ari nami, jala gabe gogoh hubani hanami jemaat GKPS Harapan Indah. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ondoskonon nami do Tuhan, keuangan ni gereja GKPS Harapan Indah on Bapa. Pakon haganup kegiatan-kegiatan nami Bapa, na sihol siadongkonon nami minggu depan Bapa. Sai Ham ma totap na mangkasomani hanami, mamasu-masu hanami Bapa haganup kuria GKPS Harapan Indah. Ibagas pakorjaan nami Tuhan, ibagas kesehatan nami, ondos hu Bamu ma hanami haganup kuria GKPS Harapan Indah. Tarima kasih ma Bamu Bapa, on ma tonggo elek-elek nami, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus sihongkop hanami. Amen. Sonari tangar hita persembahan pujian humbani na maposo. Mandoding hita. Paima itangar hita firman Allah, na ipadas ni Inang Bipo Lasnaria boru Damanik, puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 73 ayat 1 sampai 2. Haleluya, haleluya. Bapa inang, age sonai nasiam na i lantai dua, hita haganupan, pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Ham Tuhan, Naibata Bapa nami na i surga, Ham Jesus Kristus, na domma puho manaluhon kuasa ni dosa ampa hamatean. Ham Tonduy Napansing, na mambere uhur pikiran na torang hubannami, laho manjalohon hataMu. Tarpuji ma Ham Tuhan, marsangap goranMu, marhiteihon ibadah Paskah nami bani panorang on. Ijalo hanami ma hataMu na mapansing in. Iotang hanami, ase Ham ma na marianan ibagas uhur pikiran nami, mangambukkon sagala uhur na geduk hun tongah-tongah ni pikiran nami, ase boi siat hataMu bannami. Tarima kasih Bapa, marhitei Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Horas ma hita haganupan bapa inang, nasiam na i lantai dua, horas ma hubanta haganupan. Hata ni Tuhanta, firman Allah dalam pesta Paskah hari ini tertulis dalam Injil Lukas pasal 24 ayat 1 sampai dengan ayat yang ke-12. Inang bapa hita haganupan, dear, kalau bisa ditampilkan oleh tim multimedia, Lukas 24 ayat 1 sampai dengan ayat 12. Bahasa Indonesia, Bang? Iya. Lukas pasal 24 ayat 1 sampai dengan ayat 12, baca hita secara responsoria, ipungkah hanami humbani ayat na parlobei. Akan tetapi pada hari pertama minggu itu, mereka pergi ke kubur membawa rempah-rempah yang telah disediakan mereka. Dan setelah masuk, mereka tidak menemukan mayat Tuhan Yesus. Mereka sangat ketakutan dan menundukkan kepala. Tetapi kedua orang itu berkata kepada mereka, "Mengapa kamu mencari Dia yang hidup di antara orang mati?" Ingatlah bagaimana Dia berbicara kepadamu ketika Ia masih di Galilea, yaitu bahwa Anak Manusia harus diserahkan ke tangan orang berdosa dan disalibkan, dan akan bangkit pada hari yang ketiga. Dan setelah mereka kembali dari kubur, mereka menceritakan semuanya itu kepada ke-11 murid dan kepada semua saudara yang lain. Tetapi bagi mereka, perkataan-perkataan itu seakan-akan omong kosong, dan mereka tidak percaya kepada perempuan-perempuan itu. Amin. Demikianlah pembacaan firman Tuhan. Horas ma banta haganupan, Bapa Inang. Coba kepada adik organis, Haleluya 73 nongkan ai. Domma talu hamatean. Jadi semangat Paskah Bapa Inang, mari kita nyanyikan ini dengan luapan emosi yang benar-benar merasakan sukacita kemenangan na binoban ni Tuhan Jesus tene. Silakan, Bang. Dodingkon hita domma talu hamatean. Domma talu hamatean, ibaen Tuhan Jesus i. Talu use Tuhan, songon hinadaan. Haleluya dengan kuat. Haleluya. Haleluya. Domma puho Jesus i. Haleluya. Haleluya. Puho Jesus i. Iya. Inang bapa hita haganupan. Ai ma makna Paskah na ihamalaskon hita sebenarni bani panorang sogot on. Kalau anak-anak sekolah minggu tadi, mereka sudah bersukacita karena sudah membayangkan, memahami ternyata kebangkitan Yesus itu adalah bukti yang sudah nyata. Itu tidak omong kosong. Halani ai hita haganupan na hinarga ni Tuhanta. Mari kita lihat dulu slide ini. Inang bapa, hal yang wajar do kalau ketika seseorang mengalami duka yang dalam, hati perasaannya tentulah dipenuhi kesedihan. Kan nai do tene bapa inang. Ulang atari lobe duka halani hamatean. Duka karena ya kita kecewa, kita sakit hati, atau ketika kita tidak merasakan suasana yang senang, pasti do malungun uhur, pasti do bersedih. Pasti kita juga